yo abladi abi ni meke na me nyeme kecheme gadang bebi fen wombanya de manye lelen Reeby multimedia TV no ji heni woyo ne ni eji TV station ko nikaji okwe alo online TV station ko nikaji okwe bi ene ji heni oba na gadang me Kusum gbejano to papa ye bia bi epe no ba kwe kaji okwe bi ene da no ba na Kusum papa boni afi Kusum ha bona to Kusum na ha ko okwe ko bi ene okwe ko heko hefe no ba kwe ona no ko papa no ba kwe Kusum he yo bi ane mletwa ne wo ba she Shitse Nuumo Lakote Aduawushie ekuyenshi na ye shi Wulomo ji heni woyo lelen Kusum agency keje mankemi ahun ka ba she be ni heni wo ba she ne ake Kusum ba na gbe ni wona Kusum ke wo yin shi mo ni Nuumo de nche bi ene le de nche ba gbawo no ni yo Kusum mi ke bo ni aje Kusum shi aha lelen mene ashime mena shi jufo ni ma jufo na ma jufo woke wo ma fa ke wo Kusum bibi fe mo ye ma du mo mi fe ba na gbe mene afama agbena ni wo ba bi Nuumo ko ni egbawo eye wo shi amane ko ni agbene wocha wosani gba no nche ha manye anje abla we ha gan fe o manje yo gan fe mbobotwe nche fiake kejebe ni abon ma du mo shi ban ke emi ni bi fe wo ba bi wo ke wo ba gba sande won ta ko no gba wo ma shipon ya ke ifan na emi san ni no ni keji wo na hu efi sade papa alo ba fe shigbe mo han gacho mu efe eko oyura don ye ma ke Kusum e kan shikeje brema ni boni jeme etole ne kan shina kan no ni ko ba shi wo ino ne da fie wodun ni wo fan dan wo yi oba dun ma aka wa fan ma keke aye ma wo keje mi nyon no aja shishi keje jeme dantun yadun sakumote ne kole kegbese afiye amehun amete ne guate na edete eno chie ne dantu yadun eno je chale mo sakumote tumobele chira no na mete amamuna eno jufo ni na yete mune ji ochi ete ni na yi ke ma wo shipon ni kan le bi ke bale na kan ke ma ti shipon be sani wo wonyo tumi wo ka je na kan bia me ko wa shi mene dani wo jepo ni twa ka shi won so le ko ni ipapa ajemi ke bale na kan o so le ni ipapa ajemi ni bepi ye papa son wona shi wona tomo ko mehun ni le hun e ba chin wo gbe nmene jufo ni ma jufo na ma jufo boni wotele ni wodun wo fan na kan no o keje wo shole bi na e etu anwo mi nibi ko me e ba kan shin wo Nuumo ba kwa boni gbeje no to ni ba yale ake so gbese eshu dada no ka shu dada no no je chale mo so afo ablefo ka gbone achi kan ya hin wo mene ochi enyo ke alo ochi eten ke blafo hun ke yele yeli ke ma yeli ba me ona kan di boni e kan shin ka ka le hun achira no ahun ochi ni ji pawo no noji ishobule mo mena ochi pawo tututu keje mena ba kan le ochi kome pawo ochi pa no dade ke obi e ba yi amen amba kwa me ngbangba mi keke no ochi ni ji ochi pawo keke aka bule nso ka bule nso no gbieju e sani lantejan we agbakan keke eno ochi enyo amen haga le hun egba be won yawo hin na kan di bone kan shi yo Nuumo ke ma bien ma ke wa ku ose wo ya ma du mo ke ifami eko fia ke keji aduma ni aya fangma apagbe ake nibi ko me okadi ko me ajide epo ani ma bi ake neke ma je okadi ke no nigbe ni
cheme pa ke ejepo ye ma fa ke ma dumo ke fa mi wona fe he ukadilo ni bi ele suratu ni to bo ni ntasie kaje ko kwa sie ku e kenye babie nyen ko nyake ni bi ejako wo ma wo dun kemumu ni fa kemumu wo ke make bue ni bi baba o jinoni nna ye ochi eteneme je fen ko ayuo ekueni ayuo ekueni akamoshi na kwa nani baba nani yo mi peji sani gan osofue ke malai me ni solio ni ke muslim solimo ke nibi ne osofo no pa sana asole aha gan jake dun ya gan ni dun ke no papa enyi bi ke bi fen mi ni dun no fon e ke nyi ni safie tashi bia ni jake na dun le wo ke je nsomi kemba na kan dun shiko nle me ni te ni ameba nle yue mo ke noni amekeba chi dun yaga ni sani wo ke solemo awomi noni ehia bo peji solemo yeho ni mo ke ejino ko chombo ihan bo egbe ndo ke sole ndo ke sole ke shi o min ke keje langwa ka gbi adan kamo obutu apla ake mo fe mo ni ba te shi ke ina kutu anyishi ni sole wa gan ya ke gan pa ke ya ko ni ka wo ko na hin no konkuro baba yo wo ba pa fa ke nyumo apa hwe me ni ye hewale alo me ni ye hegbeni ambanye ni ameke solimo ke fa pa mo awagan numo echi ewo mo fe mo den e ka ke ko mepe ba adamona numo ye heshiba mi ma bi ake oke wi mo je fe ko na yo ke yo be no ni yo mi je ake shi wo bi ene she mi oba ni na ke jama wo je ekume eba ekume ete mo nshi she wi mo na meke ba wo ba nye ni wanya ke ku afonjalami ahawo oh yemo le no jinoni ke bo nani ehia hia bi lo jinoni nyeba nina ni no me ne kule ameji amengale no ni sane apali amekeba me ni sane adan ame ni le denjala ba no jinoni nyeba nina si yemo le fin jinoni ke bo yue yo abladi abi ni meke na me gadangbe bi fe numu edenche na nyenu ni wiemo ye lololo ni Kusum hu kashi ni aba fe lololo woke Kusum che ba agbasane shi wo ba ni numu agbawo inshona sane shlau kuni wokwe Kusum che hu gbe numu keje langba ke ya gbe adan shulao mini Kusum poten onyo tun ye inshona keji ebalake angmen sho ya lo afangma ata ishona nu tumo le min tuwe mo keje brema ni tumo ni yo sho na fe Aduawushie ke wo bi wo tun ni tumo ko ben sho na ni mo ko ba ka ngmene mo fe mo ta oni anale shi na iro mo je enyu ekome ni je ten agwo na ero mo ye manko no Gamashie ni nakan no leji mo ni bi eneji ye ni agwo na ero mo ye ni ka atobu o kwe keje langba ka gbi adan ngmene ni mo fe mo tawo na anale no mo fe mo fe no ni esumo si ni bi ko me ni ntibri ko me ye me ni amenye na mefe jashian ni yake wo bullion show lo ka muji te show mi ni show kwenle ka ba ngmesin wo yo hegbe nu wo ji ona kan no ye jeme no to mo be no ta se ke susumako ekule te show na ye mi na ye achi esa wo na ye mi akeni je na ye sumo na lo no ewo epu ekele eji olepo ni ke eji elepo kenkele ke te mi no sana babie to be ni ka
moko nyo sakumo mi na ba wo foka ba sakumo wu ka moko nyo na ye mi amete wonjo te sho na njo te helenjo ne nyo mi sani awo foka ba bi ene koni abale keje Nuumo de boso bromi aja ke moko ni achie se awo nu mi nkura ake ekaba anwen ise te sika wokume shashi na me ba bi ene aba gbrale ne ba ne nu ame ewokume ni ahye no ne ka wokume ni hye no ye no nyon ye je mo susuma yo no wo yo hegbe hye ne no ba gbra susuma ko yu efie me pia na gba ke to ba fe ten lo mo susuma na si wo gbra susuma ke jo show mi ka ya ha ewokume ye hye ke sumi ne kule ame gbonyo tuna asale alo le tunde yo mi aba gbrale na aba akele ba ha ame hyeam ka akele ha hyeam agbone keke enagbe ye na anfule ye enagbe te egbonyo bu mi ne ke majani bi ne fe afi akpafe mo me ni ko cho amehe na ero mo ame na ne ya ansho mi no te ba fe ten ne ya mo ya gbra mboko ke je show mi ke ba no ha oshinan ke gbele baba o nina na ibosobu ja ke me ni yo mi na je ko mi magbla boko ni boba magbla bo no ba ke je brema ne ke gbanta anu ke ngbasa anu ke ni bi ne lo le gbede gba anu tenche shian na mi ajo ni abu afen na mo am fe ake ye ni nyeba nyonyo ye je nyegbe he ni lo aje nyemo fe mo ba yeli shishije ke na gbe be na ba gbe na mo fe mo ena fende mo e ba ye hia no ke to atobo agbene o ba ya ogbonyo bu mi ko ni jeme ke ye wa ni mo ba ko jobo ke je keke afi na kan di bele kan shi isobule mo hu wodi wu ma no wo bule onsho ke mata ko ben sho na wula cheme ama ba cha me wula cho nu pa ne ba na o ja ke wo ka me be sande wula cho nu pa di me ni wo ke yo sande no leji mo ne ba bo amane yake Nuumo nsho na hin no wokwe agbeno ke analo ni lo se fotomu o chi enyan kan ya nyon ko me wo su kon sho na ni wo kan sho yu ko ne e hwe lo ha wo na bi ne ke majani bi ne mfe afi wo ka obi kusumi ni yo nsho na afi ya heko yoko shiane afi yo ablade abi fiake Nuumo ewie san ni wobi ko le san ni wotako alo wokele ewie tako wokele ewie ko tako shi ni kusunche bi ene le ho ba bi le na san de fiu kaji Nuumo ewie pe eke woke wo san de bi mo ko san de gba afen ibanagbe nche oton wo gbe ko ni oton wo no poten no fiu ye shi ane mi ke ton bi fen mami ba gan fen do manje age ngbe di Nuumo Lakote Aduawushie Kusum che ko bana isi Wulomo penu ko ta Nuumo Lakote Aduawushie Kusum che obana ni efia ni honwe nla de ejen ni ke Kusum ba won gan fen alaga mi di moni nto na kan Kusum won akena ne gan efe ni a ipele mo wo ke minute sin e che ni ke minute sin e che ni ke agaga wo ke won ba wo mi no ba ko e ke je ko yin ka gbe ko e lele wo yo ne keje sije onu motete na ekwete shianem di eni wo himedie batoleye ni anukwa ye ngo hin hu ke ya iko ne na komie enye fa inane enane lawe nane mi unane ni enfia me hin ya ageti keja ageti atomi Kusum te be mimba ma he ame hiwale na me hin ye jeme sije na kan mokoto obo moko no paabo no keja ge wotobo ye shianem ni bo na aga Kusum tedim efia na ya okemi mi efia ni o ba ton fitai wo ya wo ba pepepe te fi oten mene to be ni wo Nuumo na yi wo ne na kan ni ke jaga o ba de Kusum chichi ke na mu fe be to mo mene ni ke wo boti wo gbatumi aga ni mi di Kusum te ni mi di Nuumo ni o sia be ma suwe si clean e ke ye si ampai ke ye si ampai ka gbe ni chia Nuumo edente ka gbe le ba tu Kusum fe ne ba le wa ga to mo attention na ni mo ko ya nyomi na ba fe na ba Nuumo amande no Nuumo edente ba ya gbatu em ne ka me ba na sande gba
ke bomo na ba gbe shipe to me le yue ke mi kusunche na le aga kusunche di mi ke numo ba du mo hye bi e ke ba din ke no fi anu ba ke tu fin tan ke wo gbe aga tin wo di na e bosrobo e no ba gbe ne ke fin wo mi kente e ni ma ke bosrobo e no ba tun we ni ke wona gbe ke won gbla susuma ke nje nu emi ke mba ke la un eba ke ba nu ogbe na wula ko se ni bi ko me de me la wi ke wo fi mo le fin ke wo se sian o ba so nu ko sian o ba fi kusun wo dupa ke se ko agbe ne o ba diele ka ke wa ke tune o kle ba aden no ba diele no ba yimpa ye no ake sian ne na kle ba asumo ni ba wo mo ko gbe na sumo ni eje epo wo tun mo ko ye sian ke ne sian ni gbomade satafra te wo nso mi wo ne te nu emi no aba jesu suma keba lele ko ba fi ko gbe na fin ula ko se nu ba ya sian mi bi on ko ba na sita mo fi o na ba bi wa ke no ni ba fi ni wo gbe na lo ekon yese no ba ka ma ke wo gbe wo no fi anu na ula ko se e ka mi ame to be konkro ka mi kwedin ya ma na ke lele na ba fi eye mu ka mi ama mi ya me dan alo amengle ka kwa da numo aga numo etuni papa ha me fin sije ni numo ba charge aka ha mi trollo si dabi numo charge numo le charge le tedile no ni o ko yen ya fonu e ba ko ni ba tumo yen ya fonu e fofo no agbe ko te no anota den fin na no ba gbe ne no yin ko tawa fi o e no gba we de le enye ke ba ge o anji le pa pete ni meji yen ke fe ni ba fo ko no be gen so le yan bo yo ofane kema bien makaga me baba oji meni yo shiane mi shi mini wo achusu bope ake bochu ne kan kusune alu awu bokusun che ni bochu na kan kusun ke ja ke mawe na jeme kwenke nyemi ekome ni di wochole late afunya kwenke le feni yo kusun ni atuni yin meji ke wo amina ke taflate gbomo ni dumosin ni ke kusun din ke ni bi fin agbele yin gbe yemi no ke jaga atole eja ye gbe mi no be jame mo je ma wo ko me ba dumos ni ba tu so ake isani papa ne ni ja Aduawushie akela tuni na ba fe no fia no to be ni wole na fi oyega ni aga wo nyotumi na jewo no fi wo kusun fin ni wo gbena fofo yo kema bi ekun ma bi ake ba fi afie nye ni akenaka no chumo wode ni afie nye ni oke numo tete echuni ke nganye ba wo mi numo tete le ngela tuni fi afie nyunwa enyu ka aga ti no mi mbibi omi kura no mi ta flate mfoko no mi ton kele tuni imbe ni na ba to mi bi ene hu kenken yen ba wo mi ma ke afi nyuma ke no ko ne na to mi yo ma bia ke bia mi ni oke numo tete nyi oke ya ke ba ake kusunche na kan bia mi afi yeli alo ni bi ni wona ya afi mi ma fa ma dumo mi ke fa ke ni bi mi ke ngmene mi ni chake mo e ba mi chake mo pi e ba mi aga ta flate wo le ni wo ni nyeka ti bia ne nyeko nyenye nini no ni nyenye nini nyeka won pele machi mabu ni ma ta se din makwa aka be no ya le la kan lu kon kan la kan ya le no ya le kan de la kan hu la mo machi mabu kon ni je mfe ana shi wonye me ni di wole me ta flate ama me na ni na me be ngbe hu na me be nya sika mo sika jaga me ya ngbo dugba ami na ke je be kwa si eko ni numo tete yo ni lente le ake insho na ne ya mi dele to ga kusun ni di ya insho na afi insho na kusun abule insho ke ni bi ye kun na me na pe an ba pale ami se kwa ba na ba ke numbo ake o won pa fai ke ibale ni ke won e petrol kan ya won chale folo won na nuko no be numbo de ti abadumoshi ni wo pin ale ko ni wo kwe agege numbo ya tun ne ke kusun ne alo wo kle atun abana lo analo yo wabada kusunche ke wukuma bi fen shi ni woke wo wimo baba na agbe shi wo ba pa gbe ake kusunche e ba ha wo ina agbe wimo ke she wimo ye afinemi
bona fe ko ni wo bla yan bi ko bla ya bi ne ba ni kenga wo nju bo ni je ni wo kan wa tu ni titomo kwa ka ba wo ye hin egbe me le pi oni ma wi age wo fin wole keje blema ke chon ko age palisi ni ode wo chian bi en wo no bi edi chian wulu no blanya bi ko blaya bi pi na melemi keje eko ka shi eko ama mele age si ka ke kusunche mi di kusunche ni wo tuni hu odugba sibi ane amega me yin efosin age be ni babo ti ami to emi no ji ni na mi tun si game ko blanya bi ami pene na chosi ami na ami pene na cho ami ni ke mo ko bibo sane no jele na no yepe amba ke ba age ti bodente mebe na mo di mo ni gbabo nikin ni tafla te ko obi mi nikin ma jan sane ko na imi ba fufi oje ni ma ke ba age be ni bo la go ye ni gbabo sane mu ye mo kuna na kan tu akwa la on da ne ye tumi ne bom sa dan agbe na mi den che hun nsi ami le hun le fin wo jogba ni gatu no madam bi fin shi ake bi ane wo fin wo fe tu emo ni wo ke wo ngba nshi din ko na kwa biye ke biye ko ni ka wo fin wo botim ni wo ya na agati biye na die na nkwale kan na ka nkwale anshi ni shi ajo ni bela kwa wo tu amanya ba mbe nu ko wi modun yo wonda kusunche shi ojugba shi wona ke dani wo baba wo numu eden chengo na ke numu ekumi ebenkele wo bani echon wo egbla emi echon wo kondo echon wo shidamo ye shiane nche wo mbi manya bra o fa ne ogbe ke opposition ye shiane ngbe je numu la tebo etono na ye wukue miji ame wuku nupa yo obada bo shofa ne min diji she wi mono kuma wo ye afile mi wo banshi wo duma wo fa yani wo gbagba ke oba poto wo shan ke ye menmeno chi tema mi alo numwe han wo bi ni jalo homo ni ba min she wi moji no ni ke han wo be she ni ihe ke han o Gamashie pese ye na ye wukue akashi na ne wora che wolini ni kan wo hin fi wo chomi okaji afilence oba fa ma ngmene ni kan hin ji maso akashi wo ya wo hin wo bebe wo keme bebe wo anukwale yumo otawo ono fi anu ni kan wo hin wo we kuni wo ni ahye no wona fi ni Gamashie ye hin no hin ya ma biye yo wonda wo kuno pashi ojogba mletwa ne wo ba ni ehyenye de yake lele Reeby multimedia no ji ni nyekwo wo kejo ni keji onupaju pe eke nueta ene hewo keji wo chi wo benke numu nai ni eke han wo she wi mo pe wo ke wo sande gba ke wo ni bi mo fen baba na gbe neke station ne alo neke tv network ne ji bi energy ni keji okwe oba na Kusum papagbe oba na bo na fi oga Kusum ojogba anye ni ngene wo mu Kusum fen na mo shi woke ma dumo ke fa ke ni bi fen iba na gbe ngene ni wo ba chi wo benke wo numu e ko ni ha wo she wi mo ke na gbe wi mo keke wo ke no fen no iba na gbe numo yo mbe pi ko ni ma wi pe ma ke afile woje emomo mi ka bote ehemi gbenu wo pa ji mo fen mo ale na nyemo keke o le wi mo o le na wi mo nande su susuma fen susuma ji ko ba sole mo fen mo ba sole ko ni yewa nmo anhale gbe papa nde chonu yake ike mi wo yu hun ye wo nya ni mai wo yu hun ye wo den che sha ni wo fi o ni afan ma ni wo je ma ni de afi he shishin o ke ne ke mi se ne ke e ko me fe mo ne aya ake ke yewa nmo asomo wo sa fi hun ba ni na wo lo ene pe wo yo wo han opreji ni wo ni mo ajo mo fen mo lebu mo fen mo he ha mo fen mo no ta mo no ni le den che sumo na pe abami ha wo fen twa o manye abra o yo abladi abi ni meke na me gadangbe bi fen wo ke
wo ha mo fe mo manye ngmene wo ke wo ma fa ke ma Kusum fe ngmene akeba na agbe fi ake be wo ba kwe odada no Kusum le hu ni wo ba kwe wo keji ho kula be wo ba fomi keke so wo ba kwe odada le no wo ke nya iradon